¿Son algunos perros más agresivos que otros? Estos son los ladridos de perros más aterradores. El último perro es el más ruidoso. Pero primero, dale like y comenta cuál es la raza de tu perro. El husky siberiano. No solo ladra, aúlla como un lobo. El pastor alemán. Su ladrido es fuerte y agresivo, perfecto para imponer respeto. El rottweiler. Estos perros son muy agresivos y su ladrido más. El pitbull. Comenta si te gustan los pitbulls. El chihuahua. Pequeñito pero matón.